Berat, Bang. Bang. Padahal aku belum ngomong loh. Bang, berat. Kak. Jadi, cak ini. Kamu beduo ni kan lah lamo melak aku, ya dak? Kak, berat nian kaki aku dipijaknyo. Kau yang terpijak apa? Aku nangis. Aku nak ngomong serius sama kamu. Kamu sudah lamo kan melok aku? Iyo, Bang. Cukup. Belum, belum selesai. Tapi, Bang, bagi rapotnyo setahun sekali kami. Tidak apa-apa. Yang penting kan ado hasil kamu tu melok aku kan. Nah, jadi cak ini aku nak ngomong serius ini kan, karena dampak ekonomi yang sekarang. Bang, jangan, Bang, kasihan, Bang. Dio, Bang, ngedupi banyak, Bang. Ayam ado. Aku kan belum ngomong. Aku kan belum ngomong. Nak kami sudah tahu, Bang, Abang nak ngomong. Kami lah tahu. Kondisi sebabnya kan tak mungkin, Bang. Jadi cak itulah, karena sekarang ni lapangan kerja lagi saro dak. Jadi terpaksa. Bang, tolonglah, Bang, dipikirke lagi, Bang. Sedangke emang kamu tuh katek pikir, Bang, tapi untuk yang ini tolong, Bang, pikir, Bang, nasib. Bukan dak galak aku nak mempertahanke kamu ni, tapi yo cak mano mak itu kan. Jadi dengan berat hati kami bisa bekerja lebih baik lagi, Bang. Kami janji, Bang. Kami janji, nah. Pokoknya target kami sehari limo ruko, nah. Yo ngasilke jugo idak. Biarlah, Bang, kamu dak begaji, kami begaji dak papo, nah. Itu untung. Tambah dipecat itu lolo. Jadi dengan berat hati kamu ku PHK. Ya sudah, sudah, Bang. Kalu cak itu, Bang, kalu keputusan kamu sudah segitigo, Bang. Kami Kok pacak segitigo tuh maksudnya apa? Ada yang segitigo. Oh ya, oke. Mantap. Jadi itulah, kamu cari gawe lain. Oke, Bang, kalau itu mungkin kami tak berhasil di sini, tapi jingok di tempat lain. Kami pasti gagal. Kami tunjuki, Bang, samo kamu. Hah. Ye? Udah. Iyo, Bang, ngapur aja. Kamu nih sih, lah datang. Bang. Nah. Bude. Udah. Bude palakmu itu, Bude. Bule. Bule, bule, bule. Bule, aku kayak orang bule, Bang, ya? Ya, mirip kan, Bang? Mirip. Kayak rambutnya kan, Bang? Bang, aku mau minta duit lah, Bang. Kayak mana kita ini, Bang? Wah, Dek, ini lagi ku PHK lo barusan. Kasian kali, kayak mana nasib kalian? Iyo, Bude, kami di PHK. Kemarin Bang Amir dangdutan, Bule. Iyo, kami kasih tahu galo, buka, kami bukake galo. Kok kamu main sih sama? Iyo. Dak baca, Bang, kita dak ada hubungan lagi, Bang. Aku mau minta duit, Abang. Berapa, Dek? 2 juta lah. Wow, 2 juta. Kan kau sudah PHK mereka. Jadi kau ada duit pastinya. Ya, kagek. Kak, jangan nangis, Kak. Ketawa. Minta dompetmu. Ya udahlah, sore lah, nanti aku kasih ya. Kak. Aku nggak mau lagi kita makan lockdown ya, Bang, ya. Nah, sore ya. Udah. Dulu. Nah. Wah, jadi dak, dak, Bang. Sorry, Bang. Dak galak. Sorry, Bang. Tadi nah, eh. Tahu begawe. Dak, lanang tuh pantang nyilat kami, Bang. Dak galak, Bang. Ah. Wih, nah, eh. Bantu aku, minta tolong aku. Minta jauh nih sama kamu. Nah, eh, kami berjanji nah depan wong rame yang lagi nonton nah. Lihat nah. Kita ni apa ini? Dak tahu. Lah janjian sama Windri, kami sekarang nak buka toko bangunan. Dah. Apa? Wih, tolong aku. Dak, sorry, Bang, sorry, Bang. Sorry, Bang. Ah. Mau belapo lah. Sorry. Kamu sudah. Sorry, Bang. Pokoknya jangan sebut nama kami di mimpi kau lagi. Bye. Kami balik. Nasib pegawai salah satu mal berakhir tragis karena mereka di-PHK massal akibat pandemi corona. Dalam tayangan video ini, tejingok suasana haru dari beberapa raut wajah karyawan yang banyak nangis karno dak nyangko nian bakal sampe cak ini. Apolagi lah nak parak puaso, yo semoga cepet-cepet ado rezeki lain. Oke, wah, gila. Wow, Kak. Motor ini, Kak, punya wong balik sako itu. Eh, dari mano bae kamu? Kak, samo, Kak, warnonyo, Kak. Dari mano kamu? Samo, Kak. Dak dikasih waktu untuk ngelawak dulu, langsung masuk. Aduh, ya Allah. Ya. Ini untuk makanan kucing aku. Idak, Bang. Ini ikan, ada ikan. Aduh. Ah. Aduh. Kak, habis, Kak, ikannya mati. Aduh, balik ah. Kak. Cak mano, Kak, jadi? Ujan apa kok basah, eh? Idak, metu banyu dari sini tadi, Kak. Ah, lajumu, mano kunci? Apa ya, Bu? Nah. Ah, Kak. Kamu nak. Agek dulu, salah kamu. Ini nah pelaku utama. Dio tadi lah nginceri, Kak. Ini nah, Kak. Pelaku utamanyo, Kak. Ini nah, yang nginceri motor tuh kami nih, nyelametke motor. Kau kan? Idak, sumpah. Inilah, Kak. Nah, mana? Nah. Idak. Diam. Wah, Kak. Wah, mercek aku jauh, mercek. Kamu dak ngargoi ini kampung Pak RT. Kamu repot masalah motor ini, motor baru aku. Tapi dak cak itu, Pak. Iyo. Kami ini lulusan pesantren, Pak. Dak mungkin. Iyo, dak mungkin. Kami jagoi motor ini. Jingok kamu beduo dari tadi sini. Ini motor aku. Nah, jingok belum berarti maling. Nah. Kalau kami lah sudah bawa lari baru berarti maling. Dak bisa. Kamu. Kau yang ngapo? Nah, inilah, Kak, malingnyo lagi, Kak, ini, Kak. Inilah malingnyo lagi, Kak. Sumpah lah, inilah, Kak, malingnyo lagi, Kak. Nah, ini, Kak. Dia, Pak. Dia ni walaupun wong dalam, dia maling. Yo, yo. Nah. Oh, jangan maling. Ini motornya, nah. Oh, nasi wong tumpah-tumpah, nah. Didugo maling motor di daerah Tanjung Rawo, sikok pemuda diamanke oleh warga setempat. Jadi waspadalah bagi kamu yang punyo kendaraan. Kalau biso ditambahke kunci pengaman, masih banyak yang nekat nyubo maling motor di Palembang ini. Buah tangkil dimakan kero, belum pecah sikil, belumlah jero. Posisinyo di Tanjung Rawo.